Gak apa-apa lanjut aja. Gini deh. Sekeberani-beranian seorang Zawin Nur. Ada nggak momen-momen yang membuat kau ngerasa setan nih gitu? Setelah ekspedisi. Setelah ekspedisi. Gak ada. Gak ada, Win. Gak ada. Oh, ketemu dukun aja kan gua. Sengaja kalau misalnya santet itu beneran ada kan kita bisa jadiin AdSense kan? Nggak bisa. Salah tinggal direkam pakai HP biasa juga udah jadi AdSense. Tapi lu kesantet. Kalau disantet, nya paku. Nah itu pesulap merah udah bisa buktiin kan itu? Oh itu. Berarti. Itu lampu merah. Oh iya, lampu merah. Masa sih Kak, dari semua pengalaman gak pernah sama sekali kayak dengar cewek nangis gitu? Suara-suara kayak gitu tuh bisa dijelasin sebenarnya. Apaan Gua mau- sih?